La hora de María. En la hora de María tu corazón arderá de amor por el Señor. Como mi hijo y mi esclavo de amor, jamás te olvides de la hora de María. Pide tiempo al Creador del tiempo y ningún motivo puede ser excusa para que no te encuentres conmigo y bebas en las fuentes eternas de la salvación. Porque en la hora de María tu corazón arderá de amor por el Señor. Tu mirada estará puesta en mí. Los santos que gozan de la presencia de Dios en el cielo se gozarán contigo e intercederán ante el trono celestial por tus necesidades. En la hora de María sentirás alivio en tus penas. Mi socorro maternal resplandecerá en ti. Soy auxiliadora en tus luchas y batallas, y tus pruebas y en tus dificultades. En la hora de María serás bañado por un rayo de luz divina. Impetraré al demonio para que jamás te haga daño y nunca intente destruir la obra que Dios ha hecho en ti. No olvides de los que te han pedido una oración. Préstame tus necesidades, que así como he sido generosa contigo, lo seré también con ellos, porque son hijos, a los que amo de la misma manera como a ti. Horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. Repara para que las personas se conviertan de corazón. Intérnate en el silencio de mi sagrario y consuela mi corazón. No soy adorado ni glorificado como Dios presente en la hostia consagrada. Consuela mi corazón, porque muchos me reciben indignamente en pecado mortal. En vida beben y comen de su propia condenación. Consuela mi corazón, porque permanezco largas horas solitario y abandonado en muchos de los sagrarios de la tierra, porque no se rinde adoración y la gloria que me merezco. ¿Cómo es posible que me haya perpetuado hasta la consumación de los siglos en la hostia sagrada? Y aún muchos hombres me desconocen. Creen que soy un símbolo, una mera representación, cuando en realidad mi corazón palpita de amor por ellos. ¿Cómo es posible que mi invento de amor, la sagrada hostia, sea profanada? ¿Cómo es posible que en el sagrario, porción del cielo en la tierra, permanezca vacío? Soy tratado cruelmente. Sufro místicamente los dolores de mi sagrada pasión. Repara, para que los hombres se conviertan de corazón y vuelvan sus ojos a mí. Repara, para que muchos de mis hijos vengan a beber de las fuentes inagotables de mi misericordia.
Repara para que los hombres carguen con su cruz. Repara para que los incrédulos, los ateos descubran mi verdadera y real presencia en la hostia consagrada. Eleva tus plegarias al cielo. Serás escuchado por mi Padre eterno. Y pide para que mi misterio eucarístico sea aceptado por todos los hombres. Permaneceré a tu lado por años sin fin. Ven y mitiga mi dolor. Recoge en el cáliz de oro de tu corazón mi sangre preciosa despilfarrada, desparramada por los pecados de los hombres. Sana mis heridas, alivia mi dolor, consuela mi corazón, permaneciendo en el tabernáculo de mi amor divino, llevándote mi dolor, mi sufrimiento, pidiendo por la conversión de mis sacerdotes que están llamados a ser otros Cristos en la tierra, sacerdotes que deben de predicar con su testimonio de vida, sacerdotes que deben atraer el mayor número de ovejas dispersas de mi rebaño. Haz sacrificios, penitencias, mortificaciones por mis hijos amados. En el sagrario sentirás mis rayos de luz. Auscultaré tu corazón y te haré sentir dolor por tus pecados. En el sagrario te consumiré en holocausto de amor. Ave María Purísima, sin pecado concebida,